le atua le na tātou tūpu ai ina ua na lo fafua ia te tātou umanei ia pepese Alleluia fa afetai ilo nalo le na fio mai lunga le ua fai ma fa pao lo ai le puapu wanga ia pepese Alleluia fa afetai le anganga le fe soa ni mai e manuia talo sanga atoa uma mea e fai ia pepese Alleluia fa etai ia e fa tele lava le loto le fa tai ma le leo vi ingalo mātou tama au ala mātou tofi leo ala mātou matu pala ala mātou fatu a inga tausi ia fa tai ia oe le atua le tama le atua le alo ma le atua le anganga tau vi ia te oi te vi uma i o mātou loto mai lava le tai au e o mai le ile afiafi e vi i pia o mātou loto after ila tau singa ia te mātou ma le ainga i le ngata whai leo lau e karesia mai perusia pai ti peria fa after i fo ile li e molo ainga i lunga o pe ngata whai langi mātou mafuta futa i au whamanu yanga e whi lanu wai le lale lei lo lolo sua malia ma le mātang ofi mātou i ai ne yaso fa after i fo iau au auna ia safa pea ona ngāru ruel ne yaso le taimi ma le taimi le ngata le global hallelujah o le ano noa i ma le tele hallelujah o fale walesi o momoli ai lau sabal sama o lo fina ngalo le ia te mato ngalo e manu o au o mai le po le mfai o no mato fai ase me fatasi mai le ngango lau fi fa ngale me fai ngalo e le fe au o tai male le atoto fai e me fina ngalo ia nganga pai fa mangalo lo o no tanga sa ona o Yesu amen io vi le tu nei va engole o le afia futa to mo lo fomo le ngale le o le tua fa sofo ila inga hallelujah ole tau blanga afia io ti lo wa tau mai tiu fai mangalo wenga o foi se sa malo lo fale o foi se sa taliuta io alo tanga ta ubo e famota e lo tanga ta ubo e fainga lo ngo so tanga ta la to te tape na ina fo il fale la to via o wal taliu mai hallelujah wase me ai ia posaka ia to fo ia mase hallelujah pose supo io la se me fata tali ele ngai mo le ainga e faftai te lo na wa e ngai mai po e lunga fo io le ala ngai mai pisi le motorway hallelujah ba tu tau le mingoi ta vale io wa pe o tai mia ni ele mingoi e le o ta vale hallelujah io ono le tu mu mo le to tele o ta vale la ia tu no o lo to papa awai e vi ia le li va engole afia fina o ta to mo o e tau mai o e fo nga solo atu fato a mata ile afia file po ia manuel sifi manuel nga ruenga ia ile ngale le o le atua ia le ta fa tau blanco foi el ta lo tu ta te e ta lo si ai lo ia nga ruenga bi ia le tu va te foi ile atua sa ta ina mo le ina i ta to sa sau mai le mano le toto le to mai mamo
ia o whafsanga I tātou mga luenga malunga le ala. Tele tā vale fo I Samoa nei ia ua. Wa iei fo ia le tūlanga na ua matana le minoi tā vale le tae au pe ausu ia le li. Ia ono le lai titio. O Samoa, ia ua te lo le freeway ma le motorways I o lunga Australia mo New Zealand ia. Ele fa tusa lia le sau mai ia le ipata e aluanga I sava ile kumio le. Sawa mai taulanga I au ki lani e taua I oi. Haleluia I papa kura ia nga ia tua I lunga atu ma wakwa I te puke. Ia fa inu ia nga e latua nga e lunga e le maua atu o le tu ma nga ia tu I Hamilton Oka se o ola ngilingi mea. Ia via le atua e le ngata whaelo le sau mai tai Wellington e la tau ia nga I mai porurua manu wape e tau sue mai ale ala whapena e via le li le au lavea e ma le au taitai o le atua whatalo watu fo le wauna le atua whamaloa tu fo le wauna le atua sa saunia le manai o le manawa o ngā luenga ia nawa e tau nea ia whamanu via le atua ilo wanga iane ma lo wanga ifo vi ia le atua whamanu via atu le atua I mea umalava ngā lu tato ia le nei a fiafi na toi te pala I te tau Samoa ia mana ia tau te minei o le aso le te ato whai asina maulu ia sauti munga e le ngata foilea ia angile titi savili ia te leilo ele I to ulu ni la au ia matou ia se I vanga nalpa o apa ia ae no ae sa mana ia alta oto mwhalongolongo ia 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 ile anga le le to manu ia malo Samoa I ona vahenga ese haleluia o lo fa wow pe ia le tūlanga o ngā ruenga tutu favor au le pole to tato fia fa so le ia fiafi mo mai tusia e soto haleluia ilon ta upu e 2.5 haleluia e soto ta upu e 2.5 ia haleluia ni sine yo vahenga o le fale o le atua o le ua o ta pena ne ia ile Finga luenga vi ia le tu o sauninga on falta fai. Lu ta pena ia mo so foi tau mai foi upulea. Luas fulima le foi upule e valu iva malsful. Ia lato foi a foi moa u se malu. O te no foi fatasi ma ilato. E tu sama mea umalawa o te whaali ai I a te oe pei o le whaatusa o le malu. Ma le whaatusa o ana mea umalawa I a whapea ona o tau whaia. I ele li. Wingo le malu le na whaali ele atua I a mose au I mose I le mauma e taun tatou. Ia ta pena le malu o le atua. Tauna ta pena le leile malu o le atua wane I whainga elo ai au wane I o le tala le pe o le winga le tua I tā pena ma le mata mo fie tā pena ma le loto le fale o le atua ina ia iai wha manu yanga le atua I lea taimi ma lea I tu asu e pi wha alo sila fio tā ua le fale o le atua Pi o le winga na ia tamtua ta pena le fale o le atua. Awane e fatala le iai. Awane e whainga elo iai. Awane e whai mea tu iai mea taun whai. I ia le li. Ia ili anga le lei ili pa ia le atua ia. Tuen whatonu le ia mose le whainga o le fale. Le tate mau o mai whai. O le mta upu e losu lima le whai upu e. Whai upu e valu. Ia lato whai afu. Tu sa le ufa tonu atu ia mose. Ia lato whaia foi moa u se malu o te nofo ai whaatasi ma I lato. Patau leo le na mai le atola aua le atua. Sa mai le nuu. Sa babali mai e le ise malu. Au le lunga le o mose le maunga lea o ta pena I le atua mea umala mamfaale ia mose. E whaile malu se I tau mai pe whaipuiwa e tusa ma mea umala mana o whaale atua I ate oe pei o le whaatusa o le malu ma le whaatusa o ana mea umalawa ia whaapea ona o tō whaia
O lona winga wa umana tu ele atua ile mafau o le tangata o Mose. Mea umana saunga ia le ua whaia i e Mose, le ua whatatia e Mose, ma whaapoloka lame ia Mose. Hallelujah, mea umalawa le tau fiofi a Mose. Hallelujah, le ata e ese le mana ia na tilo, e le ata le fale o le atua. O le ata o le fale le, o le ata o le fale fitawhai. Ni ia le lilo whai ina ia whaia le fale lea. Ia le la tau mai mua la i ta mata mai le whainga le fale. Ia i loa o oe o le fale o le atua. Ia o i loa o le fale o le atua. E le ta taunta alo i tangata. Aua koke ka alo le fale i le anga. Pe ka e sa ki waka pe ngana tala lo matua. Aua tau te talo o atu vi talo to wale i fafau. E fai e tau la pe po e tau pola awa e ata maiti fa e le po i tonu palungi a ma tau li e lisi me to e walo po pal palungi e lisi ia e le ai e tango atu mo molto maititi i le la au po se mea tongi ai ta e loa la e tongi e loa ai iso ra mafau fau na le pa e tongi o le palungi e lisi a e misi e alu i le fa malama fa pena uma se va inga lata mai le ia te i tatou ile tatou ngai oi whaatatau i le whale o le atua. O le whale o le atua, o le manumalu o le atua, o tatou tino o le manumalu o le atua. O i tatou o le manumalu e a fio tu maua i le nganga o le atua. E le a fio le nganga o le atua i tonu se whale sa. E le a fio le nganga o le atua i tonu se manumalu ma whaini limon tangata. E lea fio ai a lea tua i se me po le alfa mai fo ngā whale fia o na whale longo ai oka e nimo i lunga o na aitu i ngā whale. E lea fio ai a lea tua i se ao le mea le matautia e te whalongo mata whalongo mata o le ofi. Ma lea fio ma le ofi ai o lea tua e ana le lalolangi o le lalolangi e le ofi ai lea tua i lalolangi. E le ofi ai lea tua i le lalolangi. Oka ao se mea nai maufa. Tatou te vaba ai le matautia. I le ofo ngia o le atua. Le o te tapua i le te au ona i lea tate vi ai mata alala. I mea te tele, mea whainga tā, mea tatou te le ngawhati. E whai pulale se fulfa mai outou whai mai o le whātusa o le manumalu ma le whātusa o ana mea umalawa ia whāpea ona outou whai. Ia lele wa sauru le whai pua se furu le mana ia la le pe o le autūle o le tātou wapa ai i le atua man. Ia lātou whaia fo i le ato la au i le la au o le setima. E lua kūpita ma le venga le mu o le kūpita o lona umi lea. O le kūpita ma le venga le mu o le kūpita lona lau. O le kūpita fo'i ma le venga le mu o le kūpita lona maualunga. Te whaalongo mai a ese le mānei o le o si vaenga le watanga e mai e. Ia lātou whai fo'i le ato la au i le la au o le setima. E lua kūpita ma le venga le mu o le kūpita lona umi. O le kūpita ma le venga le mu o le kūpita lona lau. O le kūpita fo'i ma le venga le mu o le kūpita lona maualunga. O le mele o te fia au maia ia te oe. O le whainga. O le whainga o whale uma. Ma le amatanga o whale uma la bai whai. E whaatatia le whaavai. Te whamai paulo o umana o whaatatia le whaavai. Tātia le tila le whainga ole. Hallelujah. Praise God. E whai le whaavai. E ka ue ista ngata ia na anta whaalongolongo. Upte iwa ta se la ta wai ta te whamai o le footing. Longo wingo o lalo i le pito i lalo a le whakamilo a. Ni ia le ali. So one ai ia le ia e tai mua o fale mua e whaatutu pou pe atato vai whare Samoa na amata.
e mua tilo i pou a e ave le fale. O le atu ao lo no ingo pou la aiti. Ina faso solo lo le o pou titele. E fa pena foi pe atato va ai fale nei vai tau. E mua lava fai le footing so ane ai lea ma le pilikinga i lunga walwa elo na tino le fale. E maofa le fale leo le atu. E maofa i le fale leo le atu ia. Tava vai. Le fale leo le atua. E le amata fa pena. Fa longo fo i tue fa fonga mai a fa mole. Ele fai upule esfu. Ia lato fai fo i. O le mea moale o le fale le ufa tonu. Ia lato fai fo i le ato la au i le la au o le se tima. O le akola au le mofa. O le ato la au le mofa. Imagine. Hallelujah. Toto wane lau ai ma esilsila. Ile whainga o le fale o le atua. Ele amata mai fafo. E amata tu le o le atola au o taatia ile mesiri sili ona paia. Amini. Ele leile atua. E taatia ile mesiri sili ona paia. Ole o ngā totonu ngā le mu le wa amata tuai. Le whainga o le fale o le atua. Fau ile la au o le sitima o le ata o le tangata o Yesu Keriso. O le la au le o le sitima a e tahina pe tau mwhai tangata e ta. I e pia o le la au fwoi a le tau mwhai tangata e ta. Imu me o ta anoa me fwoi a wane i mata e ta e pe atu i le maa. Ele ilo po whele mea e po whele mea leo. Wara telo la au na ta matala a. E a la au le ta o la au le ta. E vai ese a e feululua i le tau fa ele masanta o e tanga te feululua i le lo po fele me sa o e tauna taia o le ata o lo wali i o Yesu Keriso o le ata o lo wali i malo tato wali o a mea uma na o ia te ia o a mea whainga tāna o e o le la au o le se tima e le mawhai ona tae pe le mawhai ona whaalea o ngā ina. Hallelujah. E tā loa tae loa, tā loa pe o la kapa, nana tae sele, mā ngai o launa e fia kā fia i tangata. La au o le lopa, ia la au umana e māsan tā ilfa fia. A o le la au leo le se tima. O le ata leo ke riso Yesu wa uma whainga le lalolangi. Te ia o mai le neitu a so aya, lale sao whai le itu ta matau o le atu. O le vaenga mua na o le fali. Hallelujah. O le fai i le la au le mea o ngā tutonu pito i tutonu. E fai i le la au o le setima o le ata o lo loto o malo loto. Mana i le fale o le atua a. Tato fale fata ele o le al me fai a maka i vaea. Mana o ngale ia faulo fale a mata i tutonu. A mata i tutonu lo fale. Tato wola mai ai fau ai fafo tato fale ngā leo aia faulo i totonu. Na e loa le anga ngā tāo le fale lea. Fale i e le fau unga lea tu. O le fale vali le fau unga e vali le toto le tamai mamoe o Yesu Kisu. E puluti. Hallelujah. I le mata ngō fie. Hallelujah. O le toto ma fa lava o Keriso. O le fale o lo loto, ma lo loto. O le mana onga leo le atua i a mata i ua me umoi tonu o le loto. Le na whapeane e le atua i ata avita ua o maua le ata li o Iese. Le pete le ema. Na te whaia le mea o te whina ngalo i ai. O le whina ngalo leo le atua i ata avita. Te ilo le whina ngalo fwoi nao le atua i ate o e mai tā ua ina wā. Ina wa tāwhapa i atu i ata avita e le au nom tāti tilo le tūspa ia. Ma tā mama ai i le mea i whina ngalo le atua. Ia fau, hallelujah o tā loto. Praise God, ia matangofi na tafe mai lo le. Po le alo ai u, e fau lolo loto. Po le alo lima tango ese, e fau lolo loto. Hallelujah, a matana e. Na e vai ele matangofi o le to. Le alo mai taita. Fau lolo loto, oka. Hallelujah.
o le tatou lima tango e se mana ngoi e faulo le loto ma ai lo le matango ve fau le fale le ana pito i tonu ia fau le atola au le te fa fonga mai aleluia fa i pasfuru ia la to faia le atola au le me Sicily ona paia o le me Sicily ona paia le tu waile e fa e o ale no ma Gary te mi pe o le atua le ua fio le no ua fio i me haleluia e manu malo pe le atua i me e o ele no ma avele atola au e se vanga na o to sa i ele atua ele no na lua le atua tauna o ia la to in fa ilo atu lona mamalu malona matau tia i tangata ele fa alia Israel ale na fa ia Filistia le na fa ia Filistia o mai fatu le fale o takono ia le atola au a mau fao ila lo takono o mai tu e fatu lunga o mai lo le sia so io volo e se vai lo e se lima volo e se ia hape va pena ai se ale matau bota wale atu ai ai se wale avea eta u ele tu ina le mambalu le atu mo matau tia o le atu e fa tino la mai le atu lana polo kalamila no io le ao me uma o ia o le atu ai to tutuli ai tuli vai uma maifo ia i tanga tau haleluia o tai o malo tupu o alii tete mu satani ile atua lea a oi na lu atua ia taula na tau haleluia langa o ia na faia me praise God haleluia le tau mai la na fara uma tau mai ia te uma tau atu ia te oi ele onge tangata le atua ia le e aluale atua ia e tau le tau ia le tatou whalunga me watupu whasolo le au waenga le atola au avea ma awala ya wa matua a whaina i are pa uano uma o Filistia ia atola au le tatala no ia i watupu ile mea ile onga tuton o le mea moa mua le na whau o le mea tu wa ile atola au ia tatia le atola au le atua i to tonu o tatou loto le nganga pa ia tatou te mafuta na te whamatala mai a te i tatou mea uma na te whatonuina i tatou na te whapolokala meina mea uma na te whasino i a te i tatou whai mai le tuspa ia e le tautala fua e tautala o mea uma na ia sila fia na ia sila iai na ia va ai e na te whaatino mani e le tautala foi se upsese na o mea sao ma le atoto e a o mai lo fale o le mana ongal nei a fia faile fale o le atu tatou ta pena ina le fale o le atu o le ufasinu mai ate tu faile me sili ona paia te le yo ngale i e pisa i te unga tina oka vali angela umuku faia e tautalinga ia ta fai fulu mata mafu la le winga o le mea la mafu anga wala ina fai fapea ele i faia le fale o le atua ele la ya le lotu ele i fai la ya lu amarona i lo le atua e lo le atua haleluia a le faunga o le fale o le atua i tutonu ele i faunga hello ia la hei kange i fo i tina o mi e a o ia ko ina kala fa pe o me le lo i oi a o ina manuia lo loto e manuia oe manuia lo to olua pe apa mai lo to olua va ngali o le mang fa kale man ka vale ala e vali ia au lo nguko e la kwa misi la usikafu e la ku o i oi o la mata i oi o me ai tutopu ele va peni mele anga o me tutupu me fa tai tai e tina ia to fa matato rivo ka ko fa ka ko lo u ka ko fa ka ko manga o suyo ka ko lo u vai me wa enga mu langu efu lang pingiki haleluia tatu te mana o fa pe ngar fa ka ko ele i fa ua lo fale ele o fa ua le fale
ele fa pela o e fa be o le tangata fa o ina po o le tangata te puno ai ala na e alu o mafufo ia mea ia vaenga ele fa o ina manuia i ke kai e popole pe vali o longuku pe fai so kaukalinga aya haleluya dea pau walo haleluya ole upu ale atua na te whaapolo kalameina ma vali ilo uolanga ma ta pena ilo uolanga ma ta pena io tato uolanga ile upu ale atua ia leli te le popole se mea te le popole se mea aisea le anga lale wa e tango fai le mea mua o le fale o le atua le whaatonu mai ia lato faile ato la au le la au o le setima. O le ato la au le fiatala noa le mea le tu uai ma le la au le fai o le ato o ke riso Yesu malona so i fua ato e fiu e ka e fiu e sasa o ako inga menga o ya Yesu lale wano fo mai le itu tama tau Yesu. Hallelujah. Mo uma ia itu ai ngā whainga tangata ma to ngā whainga le lalolang. Aya, pātili tupu ai le mamalu la le wai le itu tamatau ele o le itu tau male au le itu tamatau o le atu e whawa. Na unga le whauta tō loto, o le ata le o le atola au o le atu o le loto. Whau o tātou, au ina manuia le loto i tutonu, ki le popole. Nau sau nei amara o whau to e mawhau langa e mata mai la o whanau i pokalame. Au sau le malo o tilo watu e manui numi al ofuri maumi. O to e lili watu wana nei. Wa lo mawhau te mawhau langa e mala au so la whanau tama. Fai whalei au lava. Io e fai whalei au lava. Au la to atu wale au lava e le si melo kei fue. La to ai au lava le ngau alanga wa koe ngau ele au le se va ngau le asali folo wa fine fai anga au. Ia tau mai le aonga o ratu aere se me la lai fono lai ma ia o le vai ana ngau watu to tono le sau o ke ale ofu le ma umino so le ma ula fa el pokala fa pe o tenia mai ia ula fa na nga fa pe la fa nga o kengia mai papa te fai fi au ia o tenia lo fa da o tau le fai mai le i se va pe papa pe e va mai mo lo su ma fa fa nga fa le yo la bala fa le yo la fa mole io fatto esele o italo fai la emana o la alo foi se fa na o la va ai mai ia le tu ia o lo tu fai me lo hallelujah praise God al mana onga le ia le leito ton ao ina le leito le foi tu te fa longo le foi tuama e te fa longo le tangi me le tali ma la fine te fa longo le tal normal tina vi ia le praise God hallelujah. O le mana onga fau le fale o le atua. Ta pena le lei le fale o le atua. O le mea mua le na fau o le fale o le atua. O le atola o le ata o tato o loto. Maua ta vita le atali o iese e tusa mo le mea o te loto ia. E fina ngalo ia. E se la le mana ia. Se ia ta mo ia le tusi fale lea. E le na fai solo bodal fale e fa mai le atua. O le langi o lo no foali. O le laro langi o le me tu wa yo wow. O fea se fale tok te fai au te no foali. Io wa fai ele maia. Fale sai e fai fea. E le a fio ai le atua i tutonu. E le a fio le atua i tutonu. Pe kau ki a kuanga al farsa. E le a fio ai le atua. E le o le ofo e le atua se farsa. Ameni. Ai a tumu ai la tangata e o mai e tatano i le tua tama ia e la mea i tama malutia le nei fale o lato loto le tatalo a mato o mai ai mauti o mai e tatalo masau ma vala au ia te o i o mato o mana onga ia e fapa ia le fale na ia ile o le pa ia i le fale nanga la i to tonu le fana o le atua fa mai tu fa ia i lunga o to ulu o to o fai to toa o kako o fai to toa ulu fale ile nganga pa i tonu le fa
ai le tutu ale fale la ka kum e alan ka ko fe kuli nga kumu le nga pa ia e ima se nga pa ia se farsa pe fama ia auro pe fama ia tato vai farsa le na ave la lo e papero dia tato vai le fale le na e tato vai mo muar tu funga ele anga le mior tu funga e a fe ana ba todos fuluana ia na palake ia maisi o e tolu se lau ma le fitu se lau ana va fai poi po ola sole ia le ele moia li le skolu ali ele lo po afe o ko le moia le tupu a Solomona ile siava hallo ua tele le abarta malo io ia wa pala me ele mana o ile tu ia me hallelujah ole wingo le tala ile mana o ile tu ia me hallelujah praise God ole mai o tangata ese o fa pulusa la wa na te mi fa ngao yo no le tupu ale tato te va tato tilo ia vi ia le praise God o le fale le na fa Solomona e makwa makaukia o le menga nga longo ai tala o Solomona ato matala o ta vita le ngo ta vita na ta pena me o mai fa o le fale ato manu uma na nga mai fa ita ulanga i ona o ta vita o Solomona le fatino le fa ile ma na io le fale o tala anga le matua ita ngata fa le pi la to te va ai pe fia kama mai ia le malu o Yerusalem skama ingu ai longo alo na tala ale sa wa il fa fine fa mai tala al fa fine sole le kikiri me aringo nga wako ngai malma ko ori ka wakori ole ango le sa wa le ke le va ai iwe ameni va ita ngata ya ngalu wenga va ita ngata man wia lo na loto wala ititi mea na ofa longo ia I mea wa over ai ngo meva ai o mea na man wia ngo mea na ngalu lue ita ngata ngalue ita ngata ngalu wenga hallelujah praise God fatino action is more louder tele fe awe ave ngalu fa mai Yesu ave to tele tali tonu hallelujah a to tali tonu ngalu wenga yo o to falo ko vai a wale fa Yesu tangata na o le atua na te fai aya wa kili inga sikulia wa kili inga fei kai au farsai o mala autosi upu aisia le ai masina mai posina tamai me mafaina la to faia hallelujah faule fale o le atua ile la au yo to faia le atola au le to le memo mua le mo mia fai ina ia faulo o langa faule fale o le atua ina ia tafe fa manuianga le atua o le manuia o le fale le o le manuia o tatou loto wa ka ke leksu e sol mai le ai le atua ia te tatou tala no mo le atua i taimi uma e mafuta le atua mai tatou hallelujah Yesu ke risolo tatou o le tatou te mafuta i taimi uma i lofa atua nang o le tala le a Yesu a faito te talitonu mai ia te umoto alolo fa mai o a uma le tamaso tanga faito o tu le maule pe uma le tu se Ioane hallelujah praise God ona tale tu le o Yesu o fa beatu ia te ia a faielo fa mai se tasi ia te au e tausia e ia la upu e alofa foi lo utama ia te ia e o mai foi I ma ua ia te ia matou te no nofo mai mate o mai maleta ma matou no pe a fai e talitonu ma alofa mai mana tausi la upu o e kau mai ele se tangata le atua e tala pelo o afionga Yesu ke riso afionga mamana to e fafonga mai la foita o tua le sauo le atua tate mafuta I kaimi uma o mata po suma faru tu sia Ioane fa ele fa pe o bela o moni male ono no lai fa upu ono ai o mal fa upu lo futolo le fa pe mai
o na tali atu mai lea o Yesu ua whape atu I a te ia. Ia, so saulu whai puelo su tolu, o whaia mai I a te ia Utah, ele o se kara lea, leli ie, pia se ale mea o le a e whaali mai ai, oi I a te I matou, ai le o le lalolangi. Ai si Utah ngā, le si Utah ngā so o Yesu, ele o Utah le se kara. Leu fesili a Yesu, la me la wa e whaali mai ana o matou, ai le o le lalolangi. So leo le winga leo Yesu ilana au apostolo. E tu mumusu. Hallelujah lango le se fulu lua lea. La tu sia mai le whenga inga tuai. Le itu ainga o Israelu e se fulu ma le lua. Ia o le au apostolo fo I lea to se fulu ma le tolo. Lea tu iai mea o le malo lea tua o ila tau via. Hallelujah na ta pena e lea tua. Ole nuu le na ta pena ele atua olona atali, olana wha polo polo, olana ulu matua. Lea e wha nau mai eike riso I toto. Ia lea li. Lea ua whai atu Utah. La mea la e wha ali mai na o mātou, ele wha ali le lololang. A le mana o Yesu e tapu e o lātou olanga I o lātou matua atali tonu, ma ia o lātou sama mali e tu sama lana fionga ma le upu. Mai lo leo Yesu. O Natalia tu lea o Yesu o whape atu I a te ia le tali ia Simona ele o Simona le sekaro ele o Simona le whalata Yesu a whaia lofa mai se tasi I a te au le karangon kosu lua e tausi e ia la upu lono winga e ola ina le upu le atua haleluia e matau le upu le atua e ana le upu le atua e mi ngao le upu le atua e alofa fo I lo utama I a te ia Tanga le upu le atua lo se upu na sa le ufa atu Yesu e moni o Yesu o le atua ale fa mua Yesu o le upu nalo utamale o sa vatu ia te uto pe a faito te alofa mai ma tausi le upu ma tausia e ia la upu e alofa fo I lo utama ia te ia e o mai fo I ma ua ia te ia ma tau te no nofo mai e tau te no nofo fatasi mai Yesu I le leio o tato uolanga ina ua tātou ana mo tātou matata o I le whetalai mai o lea tua I lea taimi ma lea taimi. Lea nganga pa ia lea o tātou mafuta. Hallelujah, lena te mori mai le fina ngalo pa ia o ke riso Yesu. Hallelujah, o le fina ngalo o lea tua. Ina ia o tātou talia le upu au mai e ke riso I le lalolangi. Hallelujah, o le fina ngalo lea o tātou ta maa o I le langi. Whamaila awhai tātou te talia. Ni ia leli. Whamaila te o mai male ta mano nofo whatasi mai. Whapeao e mamau se me o iei lea tua. A kako kakarori kau ke whe. Halea tātou te mafuta matama. Hallelujah. O lea tātou te mafuta. Ma te o mai no nofo. Oka. Ele ai se mea o te matima. O Yehova o lo leo ma moe o ia. Ele ai se mea o te mativai. Na te avea o ile mea o ia ile vau mua o te ta otoai. Na te ta ia te au I tafa o vai tafe le mu. Oka vai o vai tafe. Hallelujah, o le manuia o le tafe mai o le anganga pai. I vai tafe le mu o le ata o le anganga pai. So se me te whalongo ina pele si ufofonga feta lai mai o le anganga pa ia e whamalosi ma tu musu mo o e whamalosi a te au ina ia ta iai whamanuianga. Oh wow, praise God. Ele leile atua I taimi o ma. Ia ele atua le vi inga. Hallelujah. Ta pena le fale o le atua ke lo e amanguia lo loko. Ke loa e amanguia lo loto le mafuanga na whamalitus pa ia. Hallelujah. Amu ia e loto mama. Le tala noa mai e Yesu le mata upo e lima o lana launga. O le tusia matai. Le tala noa mai Yesu le matai. Le tala noa mai ia le loto. Hallelujah. Amu ia e whatupu le file mu o le loto. Loto ma walalo. Amu ia e whamawala lalo o le loto. Hallelujah.
o le fale le na o le atua le mana oi. Pe ana o fai atu o ale tele o mea eselo pupu i le mea maraea, ua matua le ai atu se mea. Aisea, ona ua e faulo fale, ua faulo fale, hallelujah. Ile mea lai fina ngalo, ia ile atua. Ua faule fale o le atua, ua ta pena, prepare the house of God. Our heart, ia leri. Hallelujah. Mata pulele ma o sisila to ia le moto tangata ona maniwa ele o ia ile maunga ono foi lalo ona o mai ile on so ia te ufetala ia tu Yesu ma o atu ia te la to fa beatu amu ia e loto mawala lalo awai o la to le malo le la le loto o le fale le o le atu ai mo a o pole a ele ti tato mo wala fa tanga ina we fa mawala amu ia e loto mawala lalo fale leo le atua le mana fa o le malu leo le atua ia le amo ia e loto mawala o wai o la to le malo le atua e selbanga yo le fa mawala te le atua ye fa mawaluma ai fo ina le lo le lo fa tu no ye fa vai le fa popo mai male vai amo ia e loto mawala o la to le malo le atua le uto mai male vai hallelujah hallelujah amo ia e loto mawalalo. Hallelujah. Fai mai e te tele to i e wha maulunga e fua ina lea lofa tuno oka. Te wha mawalalo e wha oa oe lea tua i lea lofa tuno. E fua ina lea lofa tuno i e wha. O lea lofa lea na o lea lofa na o lea the grace of God. A kapela. O lea lofa lea o lea lofa wha lea tua. Yeta o le grace o le alofa o le alofa o le atua mea u whapela mo na alofa mai o le atua o wina mai e ilo na alo pele e totas vi ia le ali le o tu ina mai ia tu e tu mai ina ia e soifua ma o wola ai mai wha malosi ai ma tau ai le tau ai pe on tato ia ili nei vai tau au tato ia ilu ngon funga ele o ia ilo soifua o ia ilo malosi tate tau ai le tau vi ia le ali sau foi pu fa amu ia e fa no awa e fa ma fa na o le loto amu ia e tangata e loto amu ia e fa no awa e fa ma fa na ina ila tuela ngona le le e lo loto praise God hallelujah amu ia e fa no awa e fa ma fa na ina ila to fa no ia te patato wa ai tato o nanga hallelujah ile tato wa ele ato toa me tato te fatino ina mole atua. Hallelujah o ke riso Yesu na to ato mailo na soifo amu ia e whanonoa. Lato te langona le atua mo lato langona melo ato ton tato fatino ina. Tato te whanonoa tato ia te tato pe o tala Paulo tingana mawai Paulo ke riso mo le me o tele manatu ua o mawa. Pe folingo mo stangata la e whanonoa o le tangata, hallelujah, whaanono o masani maletinga, o a me tinga e la umai tangata e misel whaanonoa la umai tangata me leanga, ia te oelo a inga o matua, o uso o tua whawhine lau e kalesia, e whetule iai o e tangata maka kiki solo i o lato winga mamanatu aia. Te whaanono ai whaamawhanwhana ina lava oele atua. Le isi vaenga mu ie fia aima fia inu ile amiotono, awa e mao ona i lato. Te le tangata e fia ai fia inu e avela tau mea ai mai tangata e alo lofo le fuo lato te avatu e le lofa mai ta ele o lato te fatino ina. Koi te ime te anapongi ai o lo fia aina ile amiotono lo sa ili le anapongi ile atua fa malosi mai ate o e fa malosi mai ate hallelujah tate le mafai ona tatau aveina lea le mfai tatau aveina la ngaruenga lo tatau malos aya le fa pe o le fale le o le atua le no fai ya mo se fai le atola au ile la au le se timo le mea mua le fale na vai le i mata i fai upu mana mo le mai o le amato o le meso o mai o le ana lona lua le na mo le ile atola au ma atola au ma falawa ia male atola la ile falawa la fo ye tu ngala me pa fafo mai e o la baina umana faile ta toso mai o le fale
o vaenga e se ale me mua le fale le fatonu mai. Hallelujah e faia le atola au le se tima se fale matautia le ele mo va peta mai tato poula ia pe sautato piriki I fa alu ia fa le fai le pim le ioi ele ini pim le e mua o le fale o le atua ina mautu I fa solo mai na mea iti fa foa o ia lo ono sai wa tale loto fa u le loto o ia lo fia o ia lo oli o ia le fa malo longa o ia le loto fa mangalo o ia le loto ainga o ia le loto uso hallelujah o ia le lo fatu ioi o fa e mai o ina manuia tonu ele ngata ile o e musika ka se ka wai misa I mo waki ioi e la wati la tati o va pe ala o le malofa mai o le malofa wa mai ya toi te popoli mai ele tangata fel na malofa tango ave lo watari pe tango ave o pe ale lo watari o si sia wo ele o sto o lo wo ile atu ioi ela se melanga tele lo malofa le malofa ko ya yoki ngo ko le malofa nga mai oro wasfanga ke lo le menga e ku lo la me ko nga me lenga I lo po mai Yesu mai atu e tango e fatulisi tango to fatulisi tangata o le menga fai me alo fo mai tango fo e fai me alo fai ioi pape na o tele o tato manuia o la mole upole atu la fai mai e o tato jo mai tato tau fia me wa o mai ya te tato fa mo yanga le tu e tato fai tau langa tu so la tau langa a foi a família dos paia e Peru não tá o pues full martolo alon foi o pues mo leono o le alo facto uma leanga lele o tau langa fa pe fia mai ile atu e Peru e so foi tau o pele e Peru aleluia e Peru su martolo alon foi o pues full mo leono au wale ngalo ia te autou ona ngalelei ma ngalo fatu. Awa o taulanga whapena e fia aile atua. E kale loa. Lo fusi nganga, lo fusi pau. O lau mea lo whanga mai sisi. Ele se me ke manga ko ke me alo ke manga ko ka ka ile fusi pau. Mana tua ilo loto me leina fai mai tangata. A me foi la e lo watali mo fa pena. Hallelujah. A me la wo po o lo ia le pe alo vai o lo ia le sulu mai ya. O lo ia yo he. Tango ave ya. La mana o ia tango ave. Hallelujah. Ai si mai ave a tatala e masisi ofu ave ya. I know what the Bible says. O me o fatonu mai el tuspai. Ele mafai ona se le mafai ona alo ese fa manu yanga ale atu e tumu ma tau masua tato wipu I fa manu yanga ale atu to le fai ngole fale le atu e mua le mea sili ona paia e se mai mal fale la langi ma fai ngoto nga fale o tangata poto e la to te tau su la le ko nga fale mua fa le mea sili ona paia e oi agora fina ngalo na ole atu. Hallelujah. Mau manuia le loto. Tafe mai. Okay, ko ulu ese uma. Mea sa e fia. Sa ka ko fia. Ioi. Ia ta telefa mata latu ia te oa o e ngai kauma so. Ola le lalo langi o mea sa e fia. E fa pe ngā foi. E ke fai aku foi ia o mea sa o fia. Ai o ka ngā popo e kuku iai. Io le container. Io ele ma fai foi o ngā. Ele ku mama inga ia ke oe. O ko mo fale fola e pe o folanga o popo ma koko le folanga o mesa e fia. Ile tele ko ele masira ke loe. Ele mali e lo lotos. Ai te lo e pe a fale o le atua. Hallelujah. O ka ngi mea ka manga o nga o iai lo ka o langa. Hallelujah. Hallelujah. Ai ha. Wow, o mai na wata ba
ai le manuia mo ta whaalongoina le mamalu o le atua mataola i le mamalu o le atua. Ele ai se mea e mativai. Ele ai se mea e whaingatai i le atua. Ele ai se mea mativai le atali i ma le afine o le atua. Ina ua tato u wha mua mua o na whau o le mea sili sili o na paia. Fale o le atua o oe o le fale o le atua o le fale o le atua. Praise God. Hallelujah. O mai le wali e faul fale e fai atu ia. O mai se lupa apelu ina o mai e faul fale o le atua. Fatonu o le tupu o Persia o. Mea uma ia toi fa foi uma. Toi fa foi uma le fale o le ia Jerusalema. Fai le fale o le atua matu ai mea ia. Mea na toto e mai ngua pia la uka mawa persala a. Tangata le mafau fawa. Hallelujah. Meu fasaina mo le atua. Eio e pia ka alo ia. Wa larta alo. Kia na ave na maua uma ave me tai sa fa polo e me tai ave maua e Persia lato loma le fa upunga le atua. Hallelujah. Ia kuresa toi fa foi uma me o le fale o le atua. Ia wo o le fitus fulu tausanga o le tafeanga le nu. Ta pena lo le nu e o. Ta pena le nu e o e fau le malu malu. Wa u fa tonu ai oe. So stangata ya lo lofa ile nula ola ngi kupe ola ngi o ani jamau ainga mani auro sa fa manuia ile fainga malanga le nu ina ua taliu i utaya ya ua taliu watu fa mai tala hakai wa fau wa ole fale o tangata lato fau mai fale ole ainga fau mai fale ole ainga fa mai lo le o hakai ya ua esele mele wa to fa mua esel mele wa ye o to wala o to mai maala o no ese o faali ali ento o mai faile fale o le atua mele atu o to wala e o mai fau fale o le atua o tau no fale fai wa me tele o to mo wale to te vai atu wale fe tau ya fai ya to ai to tele ma ona to te feinu ele malelia to te lava to te ofu ele ma fana wa fai o tongi wa tu ile tanga ai pupu solo lautanga. Hallelujah. Ia leli. Ole fale ole atu mo mia fau o tato loto. Ina i o tato wa yala ole li ina ia fa manatu mai ate tato wala ole li wala sili. Maala e matu amata utia maala e sili lava. E no foi le Cristiano. Fo mai Yesu lava ia. Fo mai le apostolo. Hallelujah. O tato tino o le malu o le atua e a fio tu ma wai le atua o le mana onga le ina i o tato loa hallelujah tato titapua i malu tofu ale kalesia e pialis me o fai femi tai o pe o fai evi inga o tangata o so makfarsa so le makaukia ioi e le a fio i le atua i a talama i a aya e a fio le atua e tinga hallelujah le fale lea le vai atu e au sange lo tangata ala soifua i to tonu hallelujah le atua ma le fau unga le atua i to tonu o lo loto ia leli o tato tino le fale o le atua a fale anga le tangata e fale anga e le atua ia le e fale anga e le atua le tangata o Yesu Keriso hallelujah o lona toto o me umana ia to mai ia tonu ia te ia o ia faita ulanga ai hallelujah wa ia watu ilu mole atua e los totos e manu e los totos e oti postotos povi a olona lava toto hallelujah ina ia e mangalo ia o mangalo ia ta mau le olofo ma le malo si fo hallelujah ta pena i ta ua i mele le sili e vi ia ile atua ta pena i ta ua e fale o le atua a o ye so ifua male ola ya te tau pe yo ta pena ina Yesu o me uma ola lo fatu no ale ne yo le tu wa ya awina mai e Keriso mo itau ina ia le fano se tasi e fatu tu ya ti fa pe na lo fa mai o le tu e la langi au mai lo na lo pele ina ia fau fa mata mo fie o le fale e a fio tu ma wai le tu hallelujah praise God ia fa le tu ya te o le ia fia
ngalu atu le mana o le anganga pa ia fa la utele le upo le atu pe on tato tu faina le tu asu ia manuia fa fainga malolonga o le nei afiafi ia ile manuia o le atu ai lo wainga ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia manuia le nei afiafi ona o Yesu la ona tau tua ia te oe ia male nganga fa maulalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.